السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لكم أحبتي الكرام. طبعا كما تشاهدون هذه التغريدة العجيبة والغريبة من ترامب، يقول إرهابيون محليون استولوا على سياتل، ويقولون أن متظاهرو سياتل استولوا على مباني المدينة وينشئون منطقة حكم ذاتي. تخيلوا هذا يحدث الآن في الولايات المتحدة الأمريكية، وسياتل هي من أكبر المدن في الشمال الغربي للولايات المتحدة الأمريكية. لماذا ذكرت لكم ذلك؟ أولا شقيقي درس فيها، والشيء الثاني هذه الولاية سوف تتعجبون الآن وأنتم تقرؤون أن لها علاقات في التجارة وفي الميناء، طبعا لها علاقات تجارية مع الشرق. ما الذي يأتي بسياتل في الشمال الغربي وبينها وبين الشرق المحيط الهادي بكبره؟ هذا المحيط الذي سبحان الله تتجلى فيه معجزة كبيرة كثير غافلون عنها، كثيرون من هم غافلون عنها، وهي ما قال الله: مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. كما تشاهدون هذا هو البرزخ الذي بين المحيط الأطلسي والمحيط الهادي. ولكن ما الذي شدني في هذا الموضوع؟ وسوف أثبت لكم أن الأرض مسطحة من هذا المقطع. لاحظوا ماذا يكتب على مدينة سياتل أو ماذا يكتب عنها في ويكيبيديا كما تشاهدون الآن: هي أكبر مدن شمال غرب الولايات المتحدة الأمريكية المطلة على المحيط الهادي، في مدينة مهمة في غرب أمريكا بالنسبة إلى التجارة مع الدول الآسيوية بالذات. ما الذي يأتي بالدول الآسيوية في هذا المكان؟ هي في شمال غرب الولايات المتحدة، ما علاقتها بشرق آسيا؟ هذا ما سوف يثبت لك أن الأرض سبحان الله مسطحة، وأن خريطة الأرض المسطحة حقيقيا هي الحقيقة أو هي أقرب إلى الحقيقة. سوف كما تشاهدون الآن على الخريطة هذه هي سياتل وهذا شرق آسيا. فيا كرام اترككم الآن مع هذه المظاهرات المرعبة في هذه المدينة الجميلة التي طالبت بحكم ذاتي. وترامب كما ذكرت لكم هو ترامباتشوف، هو من سوف يفكك الولايات المتحدة الأمريكية كما فكك ميخائيل غورباتشوف فكك الاتحاد السوفيتي. ميخائيل غورباتشوف. أحبابي، الأعداء سوف يوحدون المسلمين شاءوا أم أرادوا. الآن الحرب على الهوية الدينية. الهند الآن تحارب المسلمين وتجنس كل من هو هندوسي من خارج الهند، وكذلك الصين تفعل ذلك. والآن ترامب هو يحارب الحرب بين العلمانية وبين المتدينين أو ما يسموا بالإنجيليين، وسوف تشاهدون هذا قريبا. نسأل الله لنا السلامة. سوف يوحدون شئنا أم أبينا، لأن الحرب سوف تكون على الهوية الدينية. بعد تدخل الشرطة ازدادت حدة التظاهرات وتحولت لتلك المشاهد. Protests turned destructive in downtown Seattle tonight. Here's what we know as of 10 o'clock. Protests started at about noon today in Seattle, but turned destructive right around 4 p.m. when someone lit a Seattle police cruiser on fire. All of this started earlier today with a peaceful protest at about noon just outside Seattle Police headquarters. People protesting the death of George Floyd in Minneapolis, Minnesota. An extraordinary situation in Seattle. Calls for racial justice and turmoil across the country have resulted in a takeover of one part of Seattle. As the standoff continues, there's now a war of words between the president and local officials. A stunning moment as protesters take over an entire neighborhood in Seattle and declare it an autonomous free zone. The streets are barricaded. Men with assault rifles stand guard at checkpoints. They painted over surveillance cameras. The sign says, "Welcome to the Capitol Hill Autonomous Zone," CHAZ for short. The zone under occupation is a city within a city, 6 blocks in total. At its center, a police precinct that has been taken over after cops abandoned it to avoid a violent confrontation. Inside Edition cameras were inside the zone today. The police precinct is now called the People's Precinct. Look, this sign says you are now leaving the USA. President Trump is demanding the barricades be torn down and the neighborhood taken back. Domestic terrorists have taken over Seattle. Take back your city now. If you don't do it, I will. These ugly anarchists must be stopped immediately. Inside the zone, there are free concerts, free food at a store called a no-cop co-op, even movie night in a public square. Black Lives Matter has been painted on the street in huge letters. And social distancing, forget about it. And while I frankly hate to give him airtime, I do want to address President Trump's statements about Seattle. One of the things this president will never understand is that listening to community is not a weakness. It is a strength. A real leader
would see nationwide protests, the grief in so many communities of color, particularly our black communities, and the call to be an anti-racist society as an opportunity for America, an opportunity to build a better nation. I also want to be clear. As I stated previously, it is unconstitutional and illegal to send military